Seschi chi salüda uschenas. La Queen, also in se la Queen Elizabeth II. La regina Elisabeth la seconda. Ma per bgers esa cler, sche discuor della Queen, lura es manageda ella. Già daspö 70 ans es la Queen uossa la regina dell'Inghilterra. E per festegiar quist giubileum ho questa do üna granda festa per la duonna, cha intent er già 96 ans. Igl onn 1921 nesce la princessa Elizabeth Alexandra Mary. 1947 marida ella siu prinzi da siemi al Philip Mountbatten. Fin gener 1952 vesa ella per la davosa ga siu bab. Durant ch'ella sin viadi agl exteriur mira lez al retg George al sisavel als 6 de fevrer. Aunc al medem di vegn ella annunziada sco regina. The High and Mighty Princess Elizabeth Alexandra Mary is now, by the death of our late sovereign of happy memory, become Queen Elizabeth II. Jeu declarel cheu avon vus tots che jeu dedicheschel mia veta, sche ei cuorta ni liunga, al survetsch al pievel, al reginavel, alla famiglia roiala, tier quella nus udin tots. La Elizabeth ei ida sco princessa sin viadi e turnada sco regina Elizabeth la secunda. A quei mo cun 26 onns. Uss, sia tontons pli tard, a suenter varga 25 melli representaziuns, vegn festivau uonn siu giubileum da sia tontons sco regina. A quei sco ei sauda per ina famiglia roiala. Wow, 70 ans regina! Impressionant, u? Ma vol quai er dir ch'ella po daspö 70 ans decider tuot e che tuots hem da fer quei che ch'ella voless? Na, na. In Inghilterra funcziuna quai ün po in oter. E del rest do quai sa bgeras differentas fuormas da monarchia. En ina monarchia ha ina regina in retg fetg bia pussonza ni è fetg pauc. Dependa tgei fuorma da monarchia. Ei dat monarchias, no che il retg, la regina ein il schef, la chefa dalla tiara a decidan tot. Al pievel resta nuot auter che far per camon. Al retg, la regina ha la pussonza absoluta. Quella fuorma da monarchia nomn'ins perquei è ina monarchia absoluta. Monarchias absolutas devi cunzun pli baul. Oz datti mo paucas. Per exempel en tiaras arabas, sco per exempel l'Araba Saudita ni igl Oman. Mo è el Vatican ei ina monarchia absoluta, leu vala il papa sco retg. Igl ei è pusseivel ch'el pievel ed alla regina ni al retg partan la pussonza. Lu drovi denton in contract, ina schinumnada constituziun dal stadi che descriva tgi che astga decider tgei. A quei funcziuna aschia. Al pievel elegia per exempel la presidenta il president del parlament che fa las leschas. Retg ni regina camonda mo indirectamein. Els conferma per exempel l'elecziun del parlament ni ebbe bo. Ina monarchia, nua che retg e regina partan la pussonza culla politica, vegn numnada monarchia constituzionala. Per exempel la Tailanda, mo er nos vischins del Principadi del Liechtenstein. En las biaras monarchias ha la regina ni il retg pli u meins negina pussonza. Tut vegn decidiu d'in parlament che il pievel ha elegiu, ina schinumnada monarchia parlamentarica. La regina ni il retg han lu per exempel l'incumbensa da representar la tiara. Per exempel per beneventar hosps ad esser presents a grondas fiastas. Monarchias parlamentaricas datti en Spagna, en Belgia ni ell'Engalterra. Oh, che sai? Oh. Lura vess cun ün pêr collegas da giuver ballapè e lura hain l'impreschiun ch'el stopcha der ün tun e dalöntsch per il gol. E chi po lura ir per la balla? Eh, ed inua es lura la balla precis? Illas urticlas. Bravo. E perquai sun eu a qua e'm sgrat perche quistas urticlas mordan schnuaivel. Ah, ma perche pizchan quistas coga-urticlas insomma? Oz vai per ellas cheu, las urtgiclas. Na, buc tema, jeu tocchel nuot en ellas, jeu sun schon sebargiada avunda bia ga vi dad ellas. Mo daco fai atgnamein mal, sche nus tucchein en ellas? Quei sa la Gisula selvadia, ella s'enconuscha numnadamein o cullas urtgiclas. Jo, hallo, ensemen, emprem stuan da salidar. Quei che arda, quei che ei quels tschavellets dapertut, sch'in tucca buc endretg, lu pezni gest, lu rumpni, lu vain o in as, in acid. Quei sco las furmiclas, sch'in ha quellas sil maun, lu lu lein lu fan il pisch, a quei as è bunamain il medem. Las urtgiclas drovan quels cavels per sedefender, sco per exempel la siarp, la lieunga ni in cactus las spinas. Quei ei per che nus carstgauns mein buc semplamein a scarpar giu ellas ed ella vegn era buc magliada dils animals, pervia da lez fa quei numnadamein è mal. Tuttina datti in ni l'auter animal che ughegia da dir viaden ellas urtgiclas. Also per l'egna datti las limaglias, mo mi las pintgas, a quels se ruschnan lu qua sil fegl, a warten maglier qua, aber quels han ja lur sbava. Quei fa quels nuot. Alura van las palusas dallas bullas las pli bellas culs graunzins, aber quellas palusas ein adina en ina gronda gruppa, allas urtgiclas sezzas fan sco in cloter, fan ina tschè, alla vezin betg giu ad ein. Quei ei in misteri, a probabel sa schleien lu sai quels tschavels. Quei dastgin betg vurdar. Ed er per nus carstgauns datti in tric co scarpar naven las urtgiclas senza sebargiar. Numnadamain stuein nus ir vitier e lu stuein nus trer da sutensi en direcziun nua ch'ils cavels creschan, sco sch'ins strich in gat. Lez vul dir ch'ins stricha ella direcziun nua che ses cavels creschan e buca semplamein en tschella direcziun. E lu san si vidlunder, strichada sutensi e zac, so da là. Asti dil reminent è schon ina gaudeu che para sanadeivel da seschar bargiar dallas urticlas. Gisula, constat quei, ei quei sanadeivel? Ja sir, perquei che quei asch che ein qua, quei liquid che ven o, e quei fa bein alla giuadira, schi vegn qua mal, schi ein po steri, nus stuein ir ribigiar emprem ardi, a suenter fai gutschs, allura senti sco quei se scalda qua davanza. Quei fa ch'il saung circuleschi meglier. Quei dat fa nungetg bein che san far regularmein. Gie, malgrad che nus savein ussa co rimnar las urtgiclas senza sebargiar e che ei atgnamein sanadeivel da sebargiar cheu e leu per la circulaziun dil saun, sai tuttina inaga esser ch'ins vesa buc ellas e dat viaden, forsa era cullas caultschas cuortas. Gisula, has ti cheu tips ni trics per nus, tgei che nus savein far sche nus dein inaga viaden e sebargioin? Quel emprem es ir tampo sbava, spidà s'insur e ribigiaint e fan sia da tuot las plejas. A lavadegna è il prima medicamaint, quels fegls en aschi graundas, a bletschas, a che fa bain. So, sche lu sas ti ussa da co chi brigia sche nus tuccan en las urticlas e tgei che ti sas far sche ti das tuttina inaga viaden. Numnadamain metter si spida, frugen cun ina lavazza ni semplamein dar ina sgiavlada e sche lu va quei è. Sche lu, tochen ah, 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 sorry, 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 sorry. Ah. Ils üns giovan gugent cun poppas, ja, las otras halt main. Ma indiscutabel es chi'd es hoz il di internaziunel da las poppas. Ed eu cugnuosch qualchüna surava chi ho u mega gugent poppas. Nu crajesch? E alura guarda be. Entschiet ha tut cul joccali, l'emprema poppa da Clara Ferrer che posseda oz in agen museum. Quei è atgnamaing la puppa pervia da quella vaia uss er in meis museum. A quella è üna puppa chi va survegnir cun seis ons a Tinizong. Quella era aint in butteglia ed i va natural barlager mia mamma ad ella ho cumpro ella per me. Però quella vaia eben siva gi da tschintg cu chi era 12 ons. I sun stada trista chi va gi da dar davent ella. Ed uschè va tschercher quella, va be catto quella e lo cattas en otras puppas, te cattas otras chosas. Tschiens autras poppas ha el anflau, cumprau e beinenqualina e fatg sezza. Zacu era clar, ellas duein vegnir presentadas alla publicitad. Ad ella, la Gritli, dat en egl buc mo pervia dals egls. Ella ho üna frisura fich speciala. E da quella frisura giaivi far üna banana, che rullavi ses chavels. Ed i va via co oder cattò co üna fotografia da nossa famiglia chi mi sora ho eir uschè üna banana. Ja, che era halt da quel temp, là ils ons 57, 58. Quellas cheu ein fatgas a maun d'artistas dal Giapun. In tschuat dallas varga melli poppas exponidas ein era schenghetgs. Ah, forsa avant ün mez on è stada qua üna üna donna cun üna gruppa ed ella ha simplamaing purtò ella ed ha dit ch'ella tschinchegia me ella. Uscheia survegnan minchatant puppas ni termagls ni uscheia. Quella donna chi ho tschinchegia me quella puppa ho detg che quella puppa saja giò 300 ons in sia famiglia. Insomma, also è pussebel, però l'è via. L'è fatta propi our da len ed ils chavels èn naturals, scu chi faschevan insomma anc enten ils ons, fin in ils ons 1920, 30 faschevi sowieso adegna las frisuras cun our da chavels naturals. Surava guess al vitg el Grischun cun las pli bia poppas en relaziun culla populaziun. U cun la balla, cun las poppas u simplamaing culs ögliers da sulai. In mincha cas a ci wünsch üna bella fin d'eivna e fem bainbod. Ciao ciao! Hoppa!